я Ӏакъидат яхаш долу хӀума, АллахӀ лакхе ву яхаш долуш долу Ӏакъидат. Цу хьакъехь дӀа тӀаьхьа имаму ТӀабари Ӏакъидат хьохдеш цхьа моттиг хиннера, цхьа дийшар саго. ТӀаккха дина цхьа зӀамсаг вахча цӀе къамел деш Ӏахийна, имаму ТӀабари Ӏакъидат харцахь кхетадаьд цара, имаму ТӀабари Ӏакъидат дац, АллахӀ лакхе ву яхаш дац цуьнан Ӏакъидат. АллахӀ лакхе вац йоху имаму ТӀабарис яхаш къамел деш вахча цхьа зӀамсаг. Цо я видео я. Иза белгалъяккха хилар аьнна, сайга бусалба нах, бусалба вежарий дехар дара, иза бахьана долуш белгалдоккхуш ду вай тахана, вай белгалдоккхуш долуш долу къамел. Эггара хьалха вайна хаа деза имаму ТӀабари мила ву. Имаму ТӀабари, рахьимахуллахӀ, иза тафсир Ӏаламнаха юкъе кертера Ӏалам саг ву иза. Имамул муфассирин аьнна цӀе йоккхуш саг ву иза. Тафсир язъяь болуш болу Ӏаламнах бий, цара имамех кертера имам ву, имаму ТӀабари, рахьимахуллахӀ. Ал-имаму ТӀабари, цунна даь долуш долу тешалла дукха ду, иза дувца хьо велча. Цунна тафсир ду цо яздаь, 30 том йолуш, 30 томов йолуш доккха тафсир ду имаму ТӀабарис яздаьр. Цу чохь дукха пайдаш ду, Ӏакъидат хаттаршкахь а ду, тафсир, Къуръан Ӏилмашкахь а ду, фикъхӀан Ӏилмашкахь а дукха дийна пайдаш долуш тафсир ду имаму ТӀабарис яздаь долуш долу тафсир. Цу чохь дийна цхьа моттиг хьа а йоьллий, цу зӀамсаго цхьа моттиг хьа а йоьллий, иза харцахь хьа тӀедехьий моттиг ю цо. Харцахь маьӀна нийсло иза тӀаккха, иза къамел Ӏаш хьадича. Иза бахьана долуш вай кертера Ӏалашо ма лайи тахана вай деш долу къамел гахьа, имаму ТӀабарис фу аьннад, лакхано Дела лакхе ву яхаш долуш долу хаттаргахь фу аьннад цо имаму ТӀабарис, хӀана аьлча воккха авторитетный имам иза волун де. Иза ахьлу сунна вал жамаӀа Ӏакъидат имам волун де, ахьлу сунна имам иза волун де. Иза хӀара тоба ши-ши ва ала гӀерташ, масала, ашӀари Ӏакъида тӀе болчу наха шай ва ала гӀерташ, хӀана аьлча цуьнан авторитет бахьана долуш. Хьалха заманахь хӀума бу ашӀариташа ма, уьш гӀиртах бац шайн Ӏакъида тӀе ва ала. Царех цхьаьна аьнна дац шен Ӏакъида тӀехь ву аьнна. Цхьа моттиг яц царех иза аьнна. ХӀаьта дийна хьанца тӀехь тӀебаьккхачара, вай заманчара, цуьнан авторитет бахьана долуш, иза шайн Ӏакъида тӀе хинна ву ала гӀерташ моттигаш ю. Цу зӀамсаго дешаш долуш долу жай имаму ТӀабарис язъяь тафсир ду. Тафсирул имами ТӀабари. Яр ду иза. Оцу тафсира чу цо даь долуш долу къамел ду цо хьохдеш. ХӀаьта вайна цхьаькха хаа деза, имаму ТӀабарис тафсир, иза тафсир хьалдаза дукха Ӏакъидатан къамелаш даьд цо. Бакъда Ӏакъидатан къаьста яздаь шиъ жай ду имаму ТӀабарис. Цхьа жай ду, и жай. Оцу жайна чохь имаму Лалакаис хьахьохдо Сарихьу Сунна яхаш, Ӏакъидат хаттарш белгалдохуш, имаму ТӀабарис яздаь долуш долу жай. Иза оцу чохь догӀуш ду. Берриг Ӏаламнах, дукхачу Ӏаламнах хьан тӀеийца, цӀана долуш имаму ТӀабарис цӀарах ши иснад долуш цо хьадолдеш жай ду оцу чохь хьадогӀур. Иза Сарихьу Сунна яхаш ду. Цу чохь хьохдеш цо лакхано Дела Ӏаршана тӀе ву яхаш долуш долу хаттар. ШолгӀа долуш долу жай ду цу имаму ТӀабарис яздаьчу жайнех Ат-Табсиру фи МаӀалимид-дин яхаш барт доккха жай ду яра. Яра дуккха Ӏакъидат хаттарш белгалдохуш, ахьлу сунна вал жамаӀа Ӏакъида тӀе цо Ӏаяздаь жай ду. И жайнаш ашӀари Ӏакъида тӀе болчу нах и могадеш а, и хьехаш а, и царех силаца деш а моттиг яц. ХӀана? ХӀана аьлча оцу чохь, оцу жайнашка догӀуш долу Ӏакъидат ахьлу сунна вал жамаӀа Ӏакъидат ду. Ахар мушаббихьаш бу, Дела тарвеш бу яхаш болу банах, ахар муджассимаш бу яхаш болу банах, ахар ваххабиташ бу яхаш болу банах, цара Ӏакъидата тӀом беш ду имаму ТӀабарис оцу чохь хьохдеш долу Ӏакъида. Иза бахьанца цу Ӏаламнах, ахьлу сунна болчу Ӏаламнаха, цара хьеха-хьехаш, хьал Сауди, Мисри, Шам мехкан, кхеча-кхеча доржа деш, латташ ши жай ду имаму ТӀабаричун жайнаш. Тафсира хьаийцича-м тафсир геттара массанена довзуш ду. И жайнаш довзуш царна, ца довзуш царна массанена довзу имаму ТӀабаричун тафсир. ТӀаккха вай эггара хьалха хаа деза имаму ТӀабарис мала жайнашка мала къамел даьд. ШолгӀа, иза имаму ТӀабари, иза нагахь санна ашӀари хинна вале, да, Ибну Ӏасакир яхаш ву, Табйинул казибил муфтари яхаш жай яздаьд цо. КӀеззиг мукъа цо ашӀари Ӏакъида тӀе ву ала йиш йолуш волу саг, цу чу дӀачувехьа цо, валла ашӀари Ӏакъида тӀе воцуш волу саг тӀехьа, дӀа а доьна, 4-5-чу бӀешаре ваьхна Ӏалим саг ву иза, Ибну Ӏасакир яхаш. Цо уьш ашӀари Ӏаламнах хьохбечу метте хьоваьхна вац имаму ТӀабари. Иза цхьаъ ду. ШолгӀа ду, да, Субки яхаш ву, ша вен ма ду Ӏалим саг. Цо доьна, иза вучу метте, цуьнан оамал мишта ю, моллагӀа Ӏалимнах цо вучу метте, кӀезиг ашӀари Ӏакъида тӀе, шайн Ӏакъида тӀе волуш волу саг, хӀан, яра тхан ву аьлла олу цо. Къаьстта цхьа авторитет йолуш волу Ӏалим саг. Цига цо а шайн Ӏакъида тӀе ваьхна хьоваьхна вац. Я царна тӀехь бохучара, я царна хьалхарчара имаму ТӀабари ашӀари ву аьнна моттиг яц. Нагахь санна иза моттиг яле, цу имаму ТӀабари Ӏакъидатехь, яра ашӀари Ӏакъидатехь ву аьнна, я ахьлу сунна болчу наха аьнна, я ашӀари Ӏакъидатехь болчара аьнна, я матуриди Ӏакъидатехь болчара аьнна, моттиг яле нагахь санна, вай яха иза моттиг хьахьокху, яц цу тайпанах. Бакъда дӀа тӀехь тӀебогӀуш бу, хӀинца вай заман цара керте латтош волу Ӏалим саг ву Кавсари яхаш. Цу Кавсаричун ученикаш, уьш бу уьш дуладаьраш къамелаш, ТӀабари тхан Ӏакъидатехь хинна ву яхаш. Но цуьнан тафсир чохь йогӀуш йолу моттигаш Ӏайийшича, цу нахах сийна цӀе йолу, хьан яхаш дӀатӀаэцац цара, царна дезац иза Ӏакъидат. Уьш цӀанлуш латтош долу Ӏакъидат дан тахана вай хьоахадар да иза. Вай Ӏакъидат да иза, ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидат да иза. Иштта моттиге цу хьакъехьа. Цу Кавсаричо йоху Макъалатул Кавсари яхаш цхьа жай да. ТӀаьхьа вай хьахабеш дийшачу нахаца цхьаьна дийша саг ву, яра чӀогӀа дика жай ду шуна, Ибн Таймий чӀогӀа вуха ву шуна оха жайно яхаш, цу Кавсаричун жай, Макъалат яхаш долуш долу жай, цу чохь Кавсаричо йоху. Хьажал йоху, иза ТӀабари вий йоху, имам Ахьмад ибн Хьанбал Ӏакъидатехь болуш болу нах, царна хьалхашка хоза волу аьнна дийцад цо йоху уьш къамелаш цу тафсир чу. Цара Ӏакъидатехь тӀом беш долуш долу къамелаш. ДӀахьала Ӏалим сагах деш долу къамел. Ӏалим саг, дийша Ӏалим саг ву муьлш дуьйцу наха хьалхашка хоза волу аьнна, уммато къобалвеш волу Ӏалим саг ву муьлш дуьйцу наха хьалхашка хоза волу, уьш реза бен аьнна, Ӏакъидатехь шен дош долу Ӏакъида Ӏаш делла цо цу тафсир чу яхалла да иза. Иза маьӀна долу цо. Иза бахьанца цу Кавсарига хьакхаччалца а хам бац ТӀабаричун шоаш дӀабехкаш а, я ТӀабари шоашка вехкаш а, иза ТӀабари ший вала гӀерташ, ашӀари Ӏакъидатехь болу нах цкъа а хам бац. Бакъда ахьлу сунна Ӏакъидатехь болу Ӏалим нах, имам Аль-Хьафиз ибн Ӏабдил-Барр, имам Лалакаи, масала, Шайхул-Ислам ибн Таймия, Ибн Аль-Къаййим, Аль-Хьафиз аз-Захаби, Аль-Хьафиз ибн Ӏабдил-ХӀади, аль-имам ибн Къудама аль-Макъдиси. Цу имамаша хьакхуллу Ӏакъидат хаттаршкахьа ТӀабаричун къамелаш хьакхуллу хьанна, шайн Ӏакъидатехь иза волун дехьа. Цу тӀехьа ТӀабари ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидатехь ву.